Te tema yakotik ta yilel ja' te chij sok te jkanan yu'un o te pastor yu'un. Te chijetik, hermanos, te yakex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Fuerza ya sk'an ik'el, ma spaj stukel te bit'il yantik chambalametike. Teme ka awil te chijetike stukel ya sle swe'elik. Te uch ya xbeen ta ajk'abal ya sle swe'el stukel. Pero te único chambalam te ik'el ya sk'ane, ja' te chije. Aunque nopol ay te ja'e, aunque nopol ay te yaxakiltike, pero maba ya sle stukel te swe'ele, fuerza ik'bil ya sk'an ya xbajt te chije. Jichotik te jo'otike, te chijotik yu'un te Kajwaltike. Te kanan chije ay bin oxeb yich'oj te kanan chije. Yich'oj te snaba te', te garabato te', te najt. Parte yich'oj xan te jun te' te kom nax te jotbil sit chukul ta ch'ajan, jipil ta banti xch'ujt. Y te yane jipil xan te yawil te aceite yu'un te jkanan chije, oxeb te bin ya stukin te bin ut'il ya skanantay te xchije. Ja' te snaba te', te garabato te'e, ja' ya stuun a teme ay chij te nopol xch'ayix koel ta ku'el k'inal. Entonces ya stuun te snaba te'e, ya slik lok'el talel te chij teme nopol xch'ayix baele. Pero teme ay chij te ma xch'uun mandar te chije, ya xwil lok'el ta corral, spisil ora te yuts'in te yantike, entonces ya me stuun, ya me stuun te yan te' te yich'oje, ya me smajbe banti más k'ux ya ya'iy. Ja' yu'un ta banti Apocalipsis 3:19 yal te a te: Yo reprendo y castigo a todos los que amo. Ya me ka'be castigo, ya me tulan me ya ka'be nojptesel te mach'a k'ux ta ko'tane, xchi te Kajwaltike. Teme tumin chijat yu'un te Kajwaltike, chikan banti ya xbajat, chikan banti ya xbeenat, pero mayuk bin ora k'ax bujts'an k'inal kawa'iy, ja' nax teme talat ta stojol te Kajwaltik te kanan chij awu'une. Ta banti San Juan 10, ya yal te 9, yal te a: Yo soy la puerta. El que por mí entrare será salvo, y entrará y saldrá y hallará pastos. La jnoptikix te sk'op te Kajwaltike te bit'il te ay yich'oj te snaba te', yich'oj te ste', pero yich'oj xan jun xan, yich'oj te aceite yu'une. Ban ya xtuun te aceite? Te aceite ja' ya xtuun teme hay veces te ay yaxal ja, te ya xk'ot ta sjol te chijetike y ya xtal te yal ja ta banti sjole, ja' yu'un ya smalbe aceite te kanan chije, jich ya xlaj te yal ja te ay ta sjole. O teme ay ech'enajem te chije, ech'enajem yok te yu'un te xbeene, ya ya'be aceite y jich ya spoxtay te xchij te jkanan chije. Ja' yu'un buen kanantabil te chij yu'une, ja' yu'un ya yal te Kajwaltike, te banti San Juan 10: Yo soy la puerta, jo'on te ti' nailone. Te mach'a x-och ta banti ayone, ya me xkol, ja' nax únicamente ya xkolotik ta por medio de Jesucristo. Maba ja' xkolotik ta skuenta te pastor, te anciano, maba ja' xkolat ta skuenta te Pedro, te Pablo, te María, te Juana, mayuk mach'a yan ya xkolat yu'un, únicamente ja' ya xkolat por medio de Jesucristo, porque ja' nax único ya spas perdón te Kajwaltike, como ja' me laj ta cruz ta skuenta te la stojbotik jmultik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un ta banti San Juan 10:10 ya yal te a, te j-elek' ya xtal yu'un ya ya'iy elek', ya xmilawan, ya sjin te bin aye. El ladrón no viene sino para hurtar y matar y destruir. Pero te jo'one, xi, ta ka'beyex akuxlejalik. Y para que la tengan en abundancia, abi te buen lek ya xk'ot ta kuxlejal, ma ja'uk nax te jkuxlejaltik sbatel k'inal, sino que ja'nix te jkuxlejaltik li'e. Teme jch'uunejtik te Kajwaltike, bujts'an k'inal ka'iytik aunque ayotik ta chamel. Como ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Te jo'otik te ayat ta na, te li' ayotike, seguro ya xway jbak'etaltik, ma jna'tik bin ora. Teme ma ja'uk la yik'otik bal Dios a ja' chamel ini, a te coronaviruse, yananix xway jbak'etaltik a, sea te accidente, sea bin ay, pero maba ya jmel ko'tantik, como ya xbootik sok te Kajwaltik Cristo Jesús. Te naxe la ka'iytik way sbak'etal te pastor ay ta frontera Comalapa te ja' sbiil Eloy Mejía. Jun pastor te k'alal xboon ta Comalapa xpas predicar tey a, ja' ya xwayon ta banti sna. Pero te pastore way sbak'etal y bajtix sok te Kajwaltike. Pero bin ya kutik, hermanos. Ya yal te psicología sok nix te sociología te banti te tragedia o te banti mero k'ax ma lek sk'oplal ja' te bin te winik te kuxaj, pero ma la sna' bin skuentail te kuxule, ja' la tragedia yal ta banti yu'un psicología abi o ta filosofía. Pero ta skuenta sch'uunel Kajwaltik te ja' mero mel-o'tantik sba te winik te kuxaj, pero cham bael, pero ma la sna'be sba te Kajwaltik Cristo Jesús, ja' mero mel-o'tantik sba abi. Yan teme way jbak'etaltik te jch'uunel te Kajwaltike, jichuk nix, hermanos, ma xamel awo'tanik, ma xawak' ik'al moño ta banti sti' ana, lástima, gran pérdida, ma ba pérdida, ma ba pérdida, sino que ganancia me teme way jbak'etaltik teme jch'uunejtik te Kajwaltik Cristo Jesuse. La yal te apóstol Pablo: Para mí el vivir es Cristo y el morir es ganancia. Ja' yu'un ma ya jmel ko'tantik, hermano, ja' abi, ja' ya ya'botik yip ko'tantik, ya ya'botik smuk'ul ko'tantik, aunque bayel chamel ay ta k'oel ta pasel, pero te jo'otik jch'uunejtik te Kajwaltik, jun ko'tantik ya xk'ayojinotik, melel jch'uunejtik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ta banti San Juan 10:14. Yo soy el buen pastor, y conozco mis ovejas, y las mías me conocen. Te yal te Kajwaltike: Jo'on te jlekil kananchijone, y ya jna'be sba te chijetik ku'une, y ya sna'bonik jba euk te Kajwaltike, te chijetike, xchi. Ta banti San Juan 10:27. Te chijetik ku'une ya ya'iybonik jk'op, y ya jna'beyik sba, y ya st'unonik, xchi te Kajwaltike. Te chijetik yu'un te Kajwaltike ya sna'be sba, ya sna'bat aba. Ja' yu'un teme chijat yu'un te Kajwaltike, chikan banti ayat, chikan banti ya xbeenat, ya sna'bat aba te Kajwaltike. Ja' yu'un aunque ya xlok'at ba kawal, ay kerem ma jch'uun mandar, ma jch'uun te Kajwaltike, ya xlok' bael, bajtuk, pero tiene que ya sujt talel ta banti ay te Kajwaltike, porque te Kajwaltike yak me sleat talel, y a veces me stuun te snabate teme ma xach'uun te mandare. Ja' yu'un, hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel mensaje ini, la' ta stojol te Kajwaltike. Aunque xiweltik sba, aunque k'exlaltik sba te amul te la ata ta stojol Dios, la' ta stojol Kajwaltik Cristo Jesús. Mayuk bin ora tranquilo ya xkuxinat te ma ja'uk ta banti ay te Kajwaltike. Jich k'uch'u la spas te jun historia, te jun parábola, te seña k'op la yal te Kajwaltik ta stiempoil, ja' abi te hijo pródigo. Te nopol xla'ix ko'tantik ta yalel te hijo pródigo. Yu'un te hijo pródigoe cheb te keremetike, te its'inale la yal: Abon tal te jparte o te herencia ku'une, como muk'onix, xchi ya'iyel te kereme. Abot nix a y bajt ta namal, y ta banti k'ot mayukix swe'el. Yo'tan laj ya swe' xan te bin ya swe'bel te chitam euke. Pero mayuk mach'a abot yu'un. K'alal mayukix stak'in, mayuk bin ayix yu'un, ayix ta wi'nal, tal ta yo'tan. Bayel te j-a'teletik ta banti sna te jtate, lek ya xwe'ik te, ja' yak ya sujton bael, ya xkalbe te jpapae: Papá, la jta jmul ta stojol Dios sok ta atojol euk, ma snujpix te yak awalbon te nich'an te xchiate. Ja' lek jich ya xk'oon te bit'il j-a'teletik awu'une. Sujt bael ta banti ay te state. Repenta ja' kerem ini yawbenix, spisil k'oemix ta abak te sk'u'e, ma ba sak'bilix te sk'u'e. Ma xtuunix ta ilel. Pero k'alal yil te tatile, k'alal yil te tal te snich'ane, ma ba la yilay, sino que bajt ta animal, la smech' te snich'ane, la yak' yujts'uy, y la ya'be yan s-anillo, y la ya'be sk'u', y la spas k'in. Ja' yu'un, hermanos y amigos, ya kalbeyex ini. Aunque chikan bin yilel te mulil la apas ta stojol Dios, la' sujtan talel. Bin ka pas te ayat ta mel-o'tane, bin ka pas te mayuk smuk'ul awo'tane, la' ta stojol te Cristo Jesús. Te ja'at te tatilate, ja' ana'oj te bin bit'il ay te tatil sok te alnich'ane. Te jo'one ay jkerem. Te jkerem teme lek bajt ta nopjun, sigue siendo jnich'an. Teme ma ju' yu'un nopjun te jnich'ane, sigue jnich'anix. Teme la sle smul te jnich'ane, sigue jnich'anix. Teme bajt ta cárcel, sigue jnich'an. Teme la sta swokole, y teme sujt talel ta banti ayone, siempre ya kalbe lek te sujt talel jnich'an, aunque ay k'axem awokol. Ja' to balix a te Kajwaltik Cristo Jesús. Teme ya xtalat ta stojole, ya me yik'at, ya me ya'bat beso, ya me yuts'uyat, ya ya'bat jun abrazo, y ya spas k'in te sujtat tal ta stojole. Ma xlok'at bael ta corral. Sujtan tal ta banti ay te Cristo Jesús. Te Cristo Jesús yak smajlibelat. Yan to vuelta.